No tervist, siin Remi ja Tom, teeme siis teise osa sellele seeriale. Et ei, me ei ole täpselt siin, kus me lõpetasime eelmine kord, aga noh, üpriski jäljuhul 2-3 minutit on edasi mängitud sellest, kus meil ennem see kõik pooli läi, et me ennem olime siin ukse taga lihtsalt ja natuke tahab pool kui seal uksest. Et ei ole midagi vahel jäänud. S-osa jamad, need ma märksin alles siis, kui video oli üleval. En mõtlesin, et okei, S-video lõpuks üleval, et noh, mõtlen, et lasen siis sellel mängida, et vaatame, kas kvaliteet kõik selline asja on. Ja siis selgus, et kvaliteerig oli kõik noh, esiteks värvid olid vigased. Teiseks üks hetk lihtsalt oli mingi 14 minutit videot kadunud, vaat see oli väga lamp. Sest rekordimine, no nii kui nii see renderdamine keeras midagi perse. See on kindel, et see renderdamine tegi midagi. Võtame Devils selle. Ma saan graafik, et ka palju paremaks mõtta. No mitte päris palju, aga noh, ega ilusamaks. Aga noh, nüüd võib vahest sellises rämedalt suisestes kohtades läägi tekkida. Aga noh, seal elab üle. Teeme, et need tüübid tühjaksin. Siit seal ka. Ai kurat, ma olen seal stopper panna. Teise osa ma teen lühema mii poole tunnise, sest kell on palju ja noh, tõeks magada ka ikka. Nii, mis me seal nägime. Okei, mis siit saab? Tasi, suitsu. Ma nägin midagi vilkuvat siin. Aga võibolla see laud vilkus siin, okei. Lihtsalt selline suur ala. Aa. Vilgutab neid, aga saab ainult kahes sellest. Oh, machine gun ammo. Üks kuul, teete nalja. See oli küll mõtekes, aga mis siit saab. Nii. Kuhu edasi peab minema? Space. Et see on haigelt ilu. Oi. Vahest koob järg. Vahest ei saa arugi, kuhu sa liigud. No nii. Litake. Mulle tundub nagu ma oleksin juba olnud. See on vägagi tuttav koht mulle. See on vägagi tuttav. Fuck. Ei, see teen video valmis saatana. Oi, ma ole juba esimeses osas olin sinna. Oot igaks juks, et kindel olla, et ma ei rekordi kahekordselt vaata mille. No nii, loodame, et nüüd fucking jama asja rohkem ei tule. Okei. Võtame teise relva. Nii, sihikule ja litake head. Aa, see värbis ei suurnud ära ka seal vasakal. Loodame, et selles osas jõuame juba selle turuk juurde.
nii sool kõik kuulid stuff väga hea kus see vana raisk tulistasin sulle kuule pähe ja sa jäid elama vä Oba. Nüliseme natuke su kaela, aga noh. Elab üle selle. Nii. Lähme veel sõidame siis. Space. Kogume hoogu. Jõuame pilvedest kõrgemale. Ja siis lähme täiega lihtsalt alla. Oh, ma ei olegi kaugel enam sellest, kus see tüdruk on. Oota, kurat, kas me olnud selles kohas juba? See tundib nii fucking tuttav koht. Loodan, et ma ei ole siin mänginud. Oota, kas need tüübid surevad siin või? Pomm. Ah, lihtsalt kehad kaovad ära või? Kõi perse. Headshot. Trap. Kuule lõptab ka sellel reis... Ah, jah, me saame siin maha. One hit KO või? Ah, kus see ekraan kadas? Skyline, olgu. Oi, blin. Ei, ma võtan sinu enne maha. Ja siis võtame selle naise siin maha. Sool väga hea, seda ongi vaja. Rohkem jälle luti ei ole kahjuks. Osu pana. Nonii. Siit. Jep. Mis juhtub, kui lasen pähe? Ah. Kohe... Okei. Nii hea mäng siis kohe, et saab läbi inimest lasta. Loodan, et selles osas ei tule sellise jamasi nagu esimeses tuli, sest... Oh! I'm getting the fuck out of here. Seda ma tahan näha. Räme.
No nii, lähme edasi. Pekki mul ikka vahest lööb mingi lambis, et 20 fps 8 sekundiks. Nii, dollar bill. Mul oleks vaja soola. Nii, pistol ammo machine. Vaatame, kuidas mul selle ammoga. Okei, võtame machine gun ammo. Full, väga hea. Ja Frankilt nägin, et neid peab ka ostma millalgi. Või siis, kui mul piisavalt raha on. Ja siis need on väga sellised abistavad asjad. Nüüd ma jätan selle Franki channeli ka descriptionisse, sest kindlasti vaadake teda videosi, sest need on lihtsalt hämmastavad head. Ta on teinud DayZ-st siis DayZ-st Battlefield 3-st igasugusest mängudest kõik te videod on täiega põnevad. Mõtled, et ah, et mingi Minecraft, et ah, perse, et nii tüdinenud juba sellest mängust. Aga siis kui tema näiteks mängib seda, siis põhimõtteliselt võidki seda vaata mööda. Et ta ka mängib nagu sellest seeriat. Nagu mingi 7-8 osa on vist juba üleval. No nii, mis me siit saame? Health, cash money. Okei, pick up wallet. Neid on soovitada alati kuulata, kui nagu storyle sisse rohkem elada. But I can tell they scared out of their wits by that thing they got locked upstairs, yes sir. They got a tiger by the tail, and they don't know whether to hang on or run. Siphon faces. These two. What? Muudab värve neil või? Huvitav. Äkki nüüd mingi kombo, teeme selle tavaliseks ja selle tavaliseks. Nieto. Okei, pohvi. Liigume edasi, siin pool ei ole midagi. Dangerous specimen. Okei. I replaced the entire fuse banker's ass, and the lights were all in working order last night. Last night. Need on highly creepy, kui ta lihtsalt käsi nagu põlema läheb. Every day as of late, just in the siphon alone, I don't. Oh, something's happening. Use projector, lockpick attempt. See ongi see Elizabeth, kelle me välja päästame. Mingit koode uurib. Phrases on seal kirjas igastajas. Rohkem aru ei saa. Nii. Painting. Okei. Mis see on? Salt. Okei. Seda raha koguneb. Pole paha. Kas on siin alasti või? Mida fuck? Ei, raadioga oli parem. Ja siia pool peab enam. See jälle. Prophet. Mis asi see jälle sinna? Sul on selline suur tuba. Pead sellised kõllid püsti, siis pead selline, noh, ütleme sellise rämäda bassiga laulu. Ma ei tea teada, mis su fucking kõrvadest alle seeb siis. Noh, nii. Press button.
Kaua me juba rekordinud olema? Okei, tele järgi. No vist vist mitte, aga me natuke valetada aga maska. Ja sinna me Elisabethse vist. Ah, ei näe. Ah, siin on niigi see koodide värk, mis ta mingi luges. Okei. Kus ta praegu on dressing room? Tormes, okei, mis on? Mingid seda türukud toitakse siin kinni. Ah, näe, võt, see ongi see Elisabeth. Ta, see türuk arvab, et on täiesti üks, nagu keegi ei vaata teda nii. Et nagu ta ei teagi välisest maailmast, mis toimub. Ja ta unistab tohutult sellest Pariisist. Et nagu ta tohutult Pariisi minna. Dining room. Okei. Vaatame, mis seal on. Ok. Noh. Tuti. Mis on? Need asjade nimed on deerid. Et nagu piisad või sellised, mida ta teha saab. Siin ei saa tõb siia minna. Kau kinni nüüd. No nii. Audioloog. See koht tuleb teile varsti tuttav meelde. No siis tuleb meelde, kui te olete näinud sellel trailerit vist. Kui see oli trailer juhuslikult või see oli mingi beta gameplay või midagi sellist. Noni. Oeh. Okei, see ei lähegi kinni vist. Okei, läks. Oh, perse. Võt, see koht nüüd tulebki see. Liitabki raamakul. Stop it! Will you stop it? Not here to hurt you. Who are you? My name is DeWitt. I'm a friend. Come to get you out. Get away. No. Are you real? Real enough. He's coming. You've got to go. Why? You don't want to be here when he gets here. Just a minute. I'm getting dressed. Get you out of here. There's no way out. Trust me, I've looked. Stop it. You're too impatient. That's enough. What about this? What about it? This is the way out, isn't it? Give it to me. Nee. Think MFK. All right. It's a way out. No, mulle ei või siis ust lahti teha või. Nüüd. Oi, peres.
Hyppä. Call the elevator. What? The hell? Press the button. Ah, seda ruumi ma näinudki siin. Why did they put me in here? What am I? What am I? You're the girl who's getting out of this tower. Oi, Dean. Get the fuck out of here. Viskin selle siin alle. Okay. We have to keep moving. He's tearing the building apart. Be careful, Elizabeth. How do you know? Not now. There's a door up here. Out of the way. Let me try. Yeah. Which way? Up! Jookse ära jää, kui taha kinni kurrad. Oi, mis see oli? Mõtled, et jookse on nii ja siis... Jään kuhugi taha kinni. Oi, Flynn. Driftime. Mis driftime? Oi, Flynn. Ei näe ikka. Räme draama muusika käib nüüd. Aa, see on see kuju, kus ma põgenesin just. Lihtsalt tükkideks. Rets. Aa, siin on see, kes lõhkus selle torni. Vabamist. Oi, Flynn. Vesi. Mingi mees lind tundus seda otses. Mr. Do-It. Oi, Flynn. What do you want with her? Tell me what you... Anna? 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 Kes sa oma arust oled? No lae nüüd. No nii. Ai. Pimedast vaas on seda küll suht hull mängid. Bled. Music. Go on, I just... Okay, I won't be long. I won't be long, Mr. Dewitt. Okay. No, nii. Ah, jah, me püss. Ei. Jälle pimesta minu muidugi. Ah, jah, ma püsti ennast. Where is she? Le mu... Mis kuradi nali sen... Vette kõllasta minna. Vot.
Perse, see liim näeb välja nagu Battlefield 3-s ühes lisapaketis. Läikiv liim. You see a young girl, blue skirt? No? No. But I'm without an escort if you're looking to pass the time. Fuck you. Sealt sent kui okei, stopki siit meil. Mis on pistol amma? Lapse vankris. Hot dog. Mis on sardiinis jõud, okei. Lihtsalt vaadake seda maailma, et kui ilus on Battleship Bay. Anna seal on. Hey, miss him. Ok. Miss. Hey, miss. Miss. Elizabeth. This is wonderful. Well, come dance with me, Mr. I don't dance. Kõik need tagumised näevad mingid värded välja. Proovige seda. Tah. Oot, ma tahan neid väärake näidata. Ja vaata seda siin. Seda mees siin. Davai. Kus nüüd olles jooksid? You don't need to... Ah, super. Mr. Duet, Comstock. Parkour pro, you need midagi? Vaja midagi või? Vaata seda pelete sinna. Anna tal juuksuriks raha raibe. Nii, employees only. Okei. Cash register, kondes cash. Coffee. Fall into the water, did you no favors? I'll keep an eye out for something that might. Mr. DeWitt, here. Bird. Or the cage. Or perhaps the bird. Ah, need vennad. Kes esimeses. Never mind. Vaat, ma ei tea, kas ei seltsa peale. Esimeses osas põhimõtteliselt, et kas kull või kiri. Ja mehel oli seljas see, et tahvlid ja siis oli pool oli kull, pool oli kiri ja siis lihtsalt kirja pool oli lihtsalt kõik täis ja see ma ei tea, mida ma öelda tassin, kest ühestas need on ühestas lind on ilusam ja need tagumised, need me nägime esimeses osas. Loodan, et see ei peale sinna. Ja nüüd see lind on tal kaela keetiks. No see ongi see ingel, millest me mööda sõitsime. Või noh, selle reili või selle pealt sõitsime. Vait. Big lock. Damn thing's locked. Ah. Oh. You're a roguish type. What does it look like? Done. Ah. What did you learn to pick locks? See Elizabeth hakkab mulle aina rohkem meeldima. Pleasure herself. Search. Okei. Mida sa uurid seal? Over here. I found these silver cables. There's a
Thank you. On mul midagi vaja? Ei ole. Nii. Drink gin. Hey, mister. We'd like to help you. I know you. Back at the lottery, you... No ei, see ei jäänud peale, kus ma need kaks ära pääsin. Nüüd põhimõtteliselt nende kahega oli see story, et see jäi kõik selline fucking musta pilli taha. Aga nad on nagu sellel ajal, no see mäng toimub mingi 1912, siis nagu ei suhtutud eriti hästi nendesse neegritesse. Ja siis noh, nad nagu tõsteti kuigi lavale, kus lihtsalt nagu see game, kus oli kõik need üritused, mängud. Ja siis noh, oli lava, lähen sinna äärde ja pidi minema, kuna toimus seal midagi. Ja siis ei, pidin numbri valima, see on mingi 77. Ja siis number 77 tuligi ja siis läksin nagu oma auhinnal järgi ja pidin oma käe ulatama ja siis nähti käe peal mu seda märki, see AED ehk Paul Shepard, mis nagu siin Kolumbias on selline nagu täiega halbid, mitte usklik või midagi sellist. Ja siis lihtsalt võeti kinni ja siis hakkaski kõik see reme fightimine ja catchimine pihta. Ja sealt ma sängi selle melee weaponi selle rämedalt lähedusele asja. Sauerkraut, hapukapsas, mulle võid ka pakkuda. Ah, just siis või? Oi, seda tagumist. Miks sa läägad, ha? Selle tagumist pudalit tahan seda sätendama, mis selle selja taga on. Throw weapon. Oi. Oi kurat, ma ei oleks... Võistad nüüd selle teist viisi näidata, mis juhtid. See on ka selline päris... Päris selline lahe. Oh. Don't you do this to me. Loot, loot, loot. No loot. Oi, blin. Loot. Oi, blin. Shotgun. Huvitav, kuidas ma sinna taha siis saan. Mis see on? Huhuhuhu. Siit saab vist... Oh. Ah, see on see vend ju. See, kes sul kassa taga oli. Kas siin oli shotgun? Võtame siis juba shotgun. Esther. Nii, kuidas ma sinna ruumi saan? Siit. Oh, ja siit saabki. Super. Nii. Võtame shieldi, sest see on kõige tähtsam. Nii. Siit saab ka või?
döndü mü? This waiting is insufferable. Just stay where you are. Hey, come back here. Mis seksid siin? Pull, liiver, kuhu me nüüd lähme siit? Tahaks teada. Kaumari kordin, oi. Vaatame, kui jõuame sellise suurema checkpointi juurde, siis seal lõpetame ära. Liigutan läpakad, et jahutada seda rohkem. Understand the expense the people went through to keep you locked up in that tower. See läpaks kisub päris kuumaks juba vaikselt. You are an investment and you will not be safe until you are far away from here. What do they want from me? I don't know. One thing I've learned. If you don't draw first, you don't get to draw at all. You're bleeding. What happened back there? It's not the last of it, is it? I don't know. Siis kui ma oleks valinud seal oli see valik, et kas lased kas sihitada relvaga või lihtsalt ootad. Kui ma oleks võtnud seda, et lihtsalt ootad, ja siis ta oleks lihtsalt mulle noa kätte löönud. Ja siis no jätkum uuesti, ma ei tea. Dextory lihtsalt lõpetas rekordimise ära. Nii, siit saab. Ossu vana, kus sa suudel alles visata. Nii, see on see vaade siis. Noh, tele. Just ignore that. Nii, ilus linn seal tagapool. Seal ka. Lähme edasi. No siin saabki vist lõpetada. Päris hea. Tuleb 40 minutit. Rohkem natuke. Piisab küll teiseks osaks. Nii. Soldiers Field Welcome Center. Et... Kui ei meeldis, siis kindlasti jätke like, kommenteerige ja subscribeige. Ja loodame, et see osa ei tulnud nii bugine kui eelmine. Aga nägemist!